boleh sir. Eh? Alright. Okay, so macam biasalah. Okay, macam biasa. Jangan lupa pukul 3. Okay, awak key in attendance So key in attendance. Okay. Okay, I think we will just start now. Okay, Assalamualaikum and very good. Okay, now it's already evening. Okay, good evening everyone. Okay, so for today's lecture, okay, we're going to cover standard hydrogen electrode, or also known as She, and also Nernst equation. Okay, we only going to cover. We're going to finish 1.1 and also 1.2. Okay, so for 1.3, kita akan cover dalam class tutorial nanti. Okay, so before we start with the standard hydrogen electrode, okay, kita kena recall balik on how to write the cell notation and also the overall cell equation. Okay, so let's say if I have two different half cell, okay, the anode half cell is including silver, and the cathode is copper lah. So first, okay, how to write the overall cell equation? Okay, how to write the overall cell equation? So the overall cell equation is basically the combination of the anode half cell and also the cathode half reaction. Okay, but before we combine, we need to make sure that both equations have the same number of electrons. So if we look at this half reaction, the anode half reaction will release 1 electron, while the cathode half reaction will gain 2 electron. So before we combine these two equations, kita kena make sure kan that both reaction have the same number of electron. So in order to do that, so the anode half reaction itu we need to multiply by 2. So kalau kita dah multiply by 2, now we can write the overall cell equation. So the overall cell equation is given by, so macam biasa, we combine reactant and also product and also the product. Okay, so the reactant so is 2Ag solid plus Cu2 plus aqueous, okay, produce 2Ag plus aqueous plus copper solid. Okay, sebab apa? But the reason why doesn't include the electron because the electron already cancel out. Okay, so this is what we call it as a overall. Okay, overall cell equation. Okay, now how can we convert the overall cell equation into cell notation? Ataupun in the certain textbook, we call it as a cell diagram. So remember that when we want to write the cell notation, we always start with the anode on the left-hand side and cathode on the right-hand side. Okay, so we start with the anode lah. So we start with the source of the electron. So if for this particular cell, the source of the electron at the anode is a silver electrode. So silver solid, that means silver electrode lah. So silver. Okay, so let's say kalau this cell kita panggil dia sebagai standard cell. Okay, kita kena ingat recall back standard cell, that means the concentration for aqueous solution must equal to 1 molar. The pressure for a gaseous species is 1 atm. Okay, and also the temperature itu mesti at 25 degree. So itu kita panggil sebagai standard. Okay, so untuk anode and the product at the anode is silver aqueous. Remember that dalam cell notation, if the species have different phase or different state of matter, then we need to separate by using a single vertical line. So we need to separate by using a single vertical line. Okay, since this Ag is an aqueous, so and this cell we call it as a standard cell, even though dia tak bagi concentration dalam soalan, kalau dia cakap standard, kalau concentration awak kena tulis dia sebagai satu molar. Okay, kalau dia cakap standard, kalau concentration 1 molar, and then the pressure is 1 atm, and the temperature always 25 degree Celsius. Okay,
Dan yang lagi satu, kalau awak nampak, saya tak includekan stoichiometric coefficient. Sebab dalam cell notation or the cell diagram, you don't need to include the stoichiometric coefficient. Sebab kalau dalam overall cell reaction, silver ni, the stoichiometric coefficient for the silver is equals to 2. Tapi dalam cell notation, awak tak perlu tulis. Okay, and then dalam voltage cell or galvanic cell, the two half cell itu, kita akan separate by using salt bridge. Okay, for a salt bridge, we represent by using a two vertical line. Okay, itu kita panggil sebagai salt bridge. Dah settle anode, and then we can start with the cathode. Cathode must always located on the right hand side. So, at the cathode, is always start with the copper to plus ion. So, aqueous kena ada concentration. Sebab apa? Sebab dia panggil standard. Standard concentration dia 1 molar. Okay, and then the product at the cathode is the copper solid. So this is how we going to write the cell notation. Okay, untuk case yang ini, the reactant for each of the half cell itu ataupun kita ada physical electrode, mana electrode yang berbentuk solid. Okay, tapi macam mana pula dengan yang ini? Okay, kalau awak tengoknya sini, at the anode, the source of the electron itu, ataupun the reaction itu start with aqueous ion. Ion dia tak boleh jadi electrode sebab electrode tu mesti kena ada dalam bentuk fizikal. Mesti dalam bentuk rod ke apa. Dan ion tak ada. So sebab ion mesti dalam bentuk solution. Okay, kalau untuk case di mana kita tak ada physical electrode, dalam kita punya half reaction itu, kita boleh tulis menggunakan inert electrode. Okay, example of inert electrode that we normally use is either platinum or graphite. Tapi selalunya kita akan guna platinum lah. So kalau platinum ni. Okay. So kalau kita nak tulis dia punya cell notation, okay, macam biasa, you always start with the anode. So if you look at this particular half reaction, the anode start when the iodide ion release electron to form iodine solid. Okay, dan source of the electron is dalam aqueous. So maknanya kita kena guna inert electrode. So kita tulis platinum solid. Okay, and then kita tengok sini phase the solid, ini phase the aqueous. So remember that different phase, that means we need to separate by using a single vertical line. So I minus, ingat kita tak perlu includekan sekali dengan apa? Dengan stoichiometric coefficient. Dengan stoichiometric coefficient. Okay, so let's say ini, kalau ini pun kita panggil dia sebagai standard cell. Okay, so kalau soalan dia ditulis sebagai standard cell, kalau aqueous, the concentration must always equals to 1 molar. Okay, and then I2 solid. Okay, so dah settle anode, and then we separate by using salt bridge. Okay, so kalau awak tengok dekat cathode ni pun, dia tak ada yang boleh jadi physical electrode. Tak ada yang boleh jadi physical electrode. So kalau kita akan gunakan inert electrode. So kita guna platinum lah. So they always start with MnO4 minus, so aqueous kan. So aqueous 1 molar. Okay, tapi awak tengok the next component tu pun phase dia sama, phase dia aqueous. So kalau phase dia sama, kita akan separatekan by using comma. So aqueous 1 molar. Okay, and then aqueous juga. Yang ni pun masih sama aqueous. So Mn2 plus. Aqueous 1 molar. Okay, now kita dah separatekan, ada water kan. So water liquid. Okay, dan sebab dia tak ada kat physical electrode, kalau dekat cathode kita kena endingkan dengan inert electrode. So sorry dia sini. Ya, tapi ini kalau kita nak tulis cell notation, kalau kita tak boleh ada physical electrode. Okay, so this is so far just for recall lah. So recall yang kita dah belajar last week sebelum cuti. Okay, so kita tengok balik standard ni, table ni. So kalau awak tengok awak punya tutorial punya buku, kita ada table ni, ada dalam dekat page depan dia. Okay, so this is what we call it as a standard reduction potential ataupun standard electrode potential, or some people
Dia panggil dia sebagai SRP table. SRP table stand for Standard Reduction Potential. Okay, macam mana kita susun? Okay, macam mana kita susun ni? Kita susun in increasing order of the inert rate ataupun inert rate tu adalah standard reduction potential lah. Okay, the more positive, okay, so kalau kita tengok sini, so kalau kita recall balik, if the value of inert rate become more positive, okay, become more positive, so it's easier to accept electron. So easier for the species to accept electron. So easier for it to undergo. So kalau accept electron, dia akan undergo reduction. So that's why the more positive, okay, more positive, dia akan prefer jadi cathode. Sebab kita kena ingat reduction happen at the cathode and oxidation happen at the anode. Okay, so lagi positif jadi cathode, lagi negatif dia jadi anode. Okay, and then kita recall balik sebelum cuti. So kita ada kira E0 cell. Okay, E0 cell dia stand for standard cell potential. Okay, maksud dia waktu kita measure the voltage itu, kalau kita ada aqueous, concentration mesti 1 molar. Okay, pressure 1 atm. Temperature mesti 25 degree Celsius. Itu kita maksud mana kita measure voltage itu at this condition. Kalau dia aqueous, concentration dia 1 molar. The pressure, concentration, kalau dia gas, the pressure is 1 atm. And temperature is 25 degree Celsius. And we know that E0 cell, kalau kita nak kira guna formula, is equal to E0 cathode minus E0 anode. E0 cathode minus E0 anode. So nak tunjukkan which one is the cathode and which one is the anode, we refer to the SRP table. So remember that the more positive, then it will become anode. The more negative, it will become the cathode. So normally the value of the standard reduction potential itu will be given in the question or dekat depan kertas soalan tu. Tapi kalau dalam buku tutorial ni ada dekat depan lah, sebab most of the question dia tak bagi dalam soalan. Awak kena cari sendiri dekat depan. Okay, any question? Setakat ini. Tak ada, sir. Ada. Okay, this is just recall. Okay, so tadi kita tahu ada value E0 kan, kita dah tahu macam mana nak kira E0 cell. Okay, there are 3 possibilities for the value of E0 cell itu. There are 3 possibilities. One of the possibility is the value of E0 cell itu is greater than 0. Maknanya positif. Okay, if the value of the E0 cell is greater than 0, then the cell reaction itu kita panggil dia sebagai spontaneous reaction. Kita panggil dia sebagai spontaneous reaction. Okay, sebab kalau maknanya kalau kita ada voltmeter tu, tak silap saya voltmeter tu dia akan start daripada kosong dekat sini kan. Tak silap saya lah. So awak akan nampak value dia akan ke sini. Ni 1, 2, 3. Ini ada wera lah. Kalau kosong di belah kiri pun sama juga. Dia akan pergi ke arah positif. So kemaknanya spontaneous reaction maknanya awak tak perlukan apa-apa, awak tak perlu push reaction untuk berlaku. So once awak dah letak salt bridge, awak dah letak electron kat kedua-dua half cell, automatic awak dapat voltage. Itu bermaksud the value of E0 cell is greater than 0. But if the value of E0 cell is less than 0, mana awak dapat value E0 cell negatif? Ada possibility untuk awak dapat negatif. Okay, then the reaction we call it as a non-spontaneous. Kalau non-spontaneous, kalau dekat voltmeter tu, ni kan contoh let's say this one is 0, awak akan nampak jarum tu dia pergi ke bawah 0 tu, dia bawah tu dia pergi naik atas balik. Dia memang kan, tapi dia sekejap je. Dia sekejap je. Okay. Kita kalau selalu non-spontaneous ini kita boleh jadikan dia spontaneous. Lalu kita akan letak dia dekat bateri. Kita akan letak dia dekat bateri, mana kalau kita letak dekat bateri, kita connect with the battery, mana kita akan supply force untuk push supaya redox reaction tu berlaku. Okay, now if the value of E0 cell equal to 0, maknanya dia at equilibrium. So maknanya kalau voltage awak tu, awak akan dapat voltage equal to 0 volt. Okay,
Tapi normally kalau kita nak create dia sebagai galvanic cell, dia akan dapat inert cell is greater than 0 lah. Okay, so for example, saya cari mana saya dah. Okay, so let's try this example for dalam ni. Ini yang dalam kita punya notes. Okay, use the table at page 11 to determine whether the following reaction are spontaneous under standard condition or not. Okay, kita cuba dulu, kita try question A lah, kita try question A. So, kalau awak tengok question A tu, which one will undergo oxidation? Copper or hydrogen ion? Yang akan undergo oxidation. Copper. Sebab awak tengok copper itu from copper oxidation number 0 to copper 2 plus. So remember that when oxidation number increase, that means the process we call it as the oxidation. So copper to copper 2 plus adalah oxidation. So this one going to be reduction. So remember that kalau dia adalah oxidation, okay, kalau dia adalah oxidation, dia adalah anode. Okay, dia adalah anode. Kalau dia reduction, dia adalah cathode. Dia adalah cathode. Okay, so kalau awak tengok SRP table itu, okay, kalau awak tengok SRP table itu, so kita nak tahu dia spontaneous tak, kita kena cari dulu value of E naught. So E naught cell is equal to E naught cathode minus E naught anode. So sekarang ni kita punya cathode adalah H plus. H plus H2 dan kita punya anode adalah Cu plus Cu. So kalau awak check SRP table tu, okay, kalau awak check SRP table tu, yang untuk E naught untuk hydrogen is equal to 0. 0 volt. Okay, dan untuk copper, kalau awak tengok ada, awak akan dapat 0.15 volt. So kalau awak calculate, so E naught cell ini awak akan dapat negatif. So kalau negatif, spontaneous, non-spontaneous, equilibrium. Which one? Non-spontaneous. Yes, correct. It's a non-spontaneous. So non-spontaneous mean kalau awak nak force juga untuk sel tu working, kita kena supply, kita kena push dia by connecting selalu we connect by using a battery lah. Kita kena supply dia. Okay. So kalau awak tengok yang B tu, okay, which one yang akan undergo oxidation? Cl2 or I minus? Yang B tu. I minus, yes, correct. I minus we undergo oxidation. Okay, so maksud dia sekarang ini, sini ke sini adalah oxidation. Sini ke sini adalah reduction. Okay, so kalau dalam buku tutor kan, okay, kalau dalam buku tutor, kita tengok SRP table dekat buku tutor ni. So, tadi oxidation dia adalah I minus. So, kalau kita cari dekat sini, ni dia. So, value dia adalah value of E naught dia, E naught red dia, SR ni dah positif 0.53. It's a positive or 0.53. So kita kena determine lah, kita kena determine. So we know that E naught cell cathode kita tadi adalah Cl2 kan. So E naught Cl2 Cl minus anode kita adalah I minus I2. So yang ini tadi 0.53. Okay. So kalau kita tengok SLP table untuk Cl2 pula. Okay. Untuk Cl2 kalau kita cari. Awak pun kalau buka buku tutor apa boleh cari sekali. Cuba tak ingat mana. Ni. Okay. Untuk Cl2 the value of the standard reduction potential is 1.36. Sorry, it's 1.36. So kalau awak calculate, awak akan dapat positif 0.53.
3 volt. Positif jangan lupa positif negatif. So kalau awak dapat inox cell positif, that mean the redox reaction itu will happen spontaneously. So maknanya awak tak boleh connect dengan bateri, maknanya awak just immerse the electrode in the 2 half cell, then the cell will working as usual lah, and the cell will working. Okay tak ni? Okay, sir. Okay, so sekarang ni kita tahu, contoh kita tahu value of inox cell atau inox rate untuk copper adalah negatif 0.15 semua tu. Okay, tapi macam mana kita nak dapatkan value tu? Daripada mana? Sebab apa? Sebab kalau yang kita measure guna voltmeter itu, dia ada bergantung kepada potential difference between those two half cell. So maknanya kalau saya ada zinc half cell, saya gabungkan dengan copper, awak akan dapat suatu A volt. Tapi kalau saya ada zinc half cell, saya gabungkan dengan silver, saya akan dapat value yang lain juga. Sebab apa? Sebab voltage yang kita measure itu adalah bergantung kepada different in term of the potential difference between those two half cell. Okay, sekarang ni macam mana kita nak tentukan berapa sebenarnya value of standard reduction potential zinc? Untuk silver berapa? Untuk chlorine berapa? So, kalau kita nak measure dia, kita akan comparekan dengan satu standard. Okay, satu electrode yang standard yang ada fixed value supaya kita boleh senang nak measure dia. Okay, electrode yang kita gunakan untuk determine the standard reduction potential of any half cell, itu kita panggil dia sebagai standard hydrogen electrode. Kita panggil dia sebagai standard hydrogen electrode. Okay, ataupun nama pendek dia adalah SHE. Yang bagus dia SHE ni, dia punya voltage dia adalah zero. Voltage dia adalah 0 volt. Voltage adalah zero. So maknanya value yang awak kalau awak ambil zinc electrode, awak pairkan dengan standard hydrogen electrode, value yang voltage awak dapat itu adalah value yang electrode yang kita nak carilah. Sebab apa? Sebab voltage untuk SHE adalah kosong. So maknanya dia adalah standard yang bagus lah. Senang, dia akan memudahkan kerja kita. Tapi macam mana set up SHE tu? Sebab hydrogen kita tahu, hydrogen ni dia adalah dalam bentuk gas. So macam mana kita nak set upkan dia? So awak kena tahu macam mana nak lukis standard hydrogen electrode ni. Okay, so dalam standard hydrogen electrode, kita akan macam ada satu kolom. Okay, yang ni ada permukaan lah. Okay, so ni beaker. Okay, ni ada solution. Okay, dekat ruang ni, standard hydrogen electrode ni, apabila kita ada satu kolom tu, kita bubblekan hydrogen gas. Dan hydrogen gas tu, dia punya pressure mesti 1 atm. So kita kena make sure yang kita masukkan hydrogen gas dalam tu adalah 1 atm. Dan solution ni, dia bukan boleh main solution apa-apa je. Solution ni mesti acid. Dia mesti 1 molar acid yang akan produce 1 mol H+. So selalunya kita boleh guna, for example lah, kita either boleh guna 1 molar HCl boleh. Sebab 1 molar HCl, kita akan hasilkan 1 mol of hydrogen ion. Ataupun 1 molar hydrogen ion. Ataupun kita boleh guna 0.5 molar H2SO4. Sebab 0.5 molar H2SO4, it will produce 1 molar lah. 1 molar of hydrogen ion. Awak tak boleh guna 1 molar H2SO4. Sebab kalau awak guna 1 molar H2SO4, concentration H+ yang awak akan hasilkan adalah 2 molar. Sebab awak tengok dalam H2SO4 ada 2 hidrogen. Okay, so dalam ini basic setup lah. Okay. Dan dalam dia kita ada satu wire. Dan wire ni mesti dibuat dari platinum. So this is platinum wire. Dan dekat platinum wire ni kita akan gantungkan platinum. Okay, platinum yang kita coated, yang kita dekat luar platinum tu kita letak dengan, kita panggil dia sebagai platinum oxide ataupun nama lain dia adalah platinum black. Platinum black ni is a very fine particle ataupun fine solid of platinum oxide yang akan provide a good surface for the catalytic activities tu. Dia act as a good catalyst lah. Dan SHE ini dia boleh
boleh jadi anode boleh jadi cathode pun dia boleh. Dia depending on the situation. Okay, kalau dia jadi anode, okay, kalau dia anode, remember the anode dia akan undergo oxidation. Okay, kalau dia anode dia akan undergo oxidation. That means we going to release electron. So kalau dia dekat anode, the process that will happen is the hydrogen gas will release 2 electron to form 2H+. Okay, ini kalau dia dekat anode. Kalau dia dekat cathode, 2H plus ion, dia akan gain 2 electron to produce hydrogen gas. Dan voltage untuk SHE ini adalah yang saya kata tadi, dia adalah 0 volt. Okey tak ni? Pasal SHE ni okey. Awak kena tahu nak lukis tau. Any question? Tak ada sir, semua okey. Semua okey okey. So sekarang ni kita nak tengok macam mana kita nak determine the value of reduction potential for zinc and also the value of standard reduction potential untuk copper. Okay, so kalau kita nak determine untuk zinc, okay, kalau kita nak lukis galvanic cell ataupun voltaic cell, make sure anode tu kita lukis belah kiri, anode half cell tu kita lukis belah kiri, cathode tu kita lukis belah kanan. Okay, kita lukis belah kanan. Okay, so let's say kalau saya nak determine untuk zinc, okay, untuk zinc. So saya ada satu zinc electrode. Okay, zinc electrode yang saya immersekan dalam solution 1 molar. Ingat sebab kita nak cari standard kan. Kalau standard dia mesti 1 molar. So 1 molar for example zinc sulfate solution. Okay, so sini ada platinum wire. Ni ada kita punya voltmeter. So sebab kalau untuk zinc, okay, so contoh ini adalah kita punya ni lah SHE tu. Okay, so ni kita punya platinum. Okay, ini kita punya hydrogen gas 1 atm. So ini kita ada 1 molar HCl. For example lah. So jangan lupa kita ada salt bridge. Okay, so ini adalah kita punya zinc electrode. Okay, macam mana saya nak tahu zinc ni anode ke cathode? Sebab kalau kita buat eksperimen ni, kita akan nampak zinc electrode dia akan makin terhakis. Sebab apa? Sebab kalau dia anode, zinc tu dah akan release electron to form Zn2+. So maknanya the amount of zinc solid tu makin lama makin sikit. So kita akan tengok zinc electrode tu makin reduce in weight. Sebab tu kita tahu dia adalah anode. Sebab tu saya boleh lukis dia sebelah kiri. Sebab kita tengok berat electrode. Kalau dia cathode, mass of the electrode tu akan increase. Kalau soalan tu cakap the mass of the electrode increase, itu maknanya dia adalah cathode. Tapi kalau dekat mass of electrode tu decrease, maknanya itu adalah anode. So dekat sini ini kita punya elektron. So kalau kita kalau kita measure ni, kita akan nampak dia punya voltage 0.76 volt. Tapi voltage ini adalah voltage potential difference between those two half cell. So we know that the zinc itu adalah kita punya anode. So kita boleh tulis equation. Dekat anode, zinc solid dia akan produce zinc 2 plus equals plus 2 electron. Okay, now sekarang ni SHE ni akan bertindak sebagai cathode. So kalau dia bertindak sebagai cathode, yang akan bertindak balik adalah hydrogen ion dengan 2 electron to produce hydrogen gas. Okay, so ini kita punya ni lah. Okay, macam mana kita nak tulis cell notation dia? Okay, macam mana nak tulis cell notation dia? Okay, kita ingat nak jalan cell notation, kita mesti start daripada anode. Okay, anode tu ada physical electrode kan? So ada physical electrode, so kita boleh buat dia sebagai zinc. And then Zn2 plus equal, sebab dia standard, jangan lupa standard untuk equal 1 molar. Okay, kita di separate by using salt bridge. Okay, by using salt bridge. Okay, so ini 2H plus, 2 tak perlu H plus equals 1 molar. Okay, dan produk kita adalah hydrogen gas.
Okay, kalau hydrogen gas, dia mesti 1 ATM. Sebab dia standard. Okay, dan kita gunakan platinum electrode. So kita tulis dia platinum. Okay, so macam mana daripada value potential different ni saya nak determine E naught ataupun standard reduction potential untuk zinc ni. Okay, so kita guna formula E naught cell lah. So kita guna formula E naught cell. So kita tahu E naught cell equal to E naught cathode minus E naught anode. So cathode tadi kita punya cathode adalah kita punya He. So H plus. Dan kita punya anode adalah zinc. Dan inox cell tadi, value of inox cell kita tahu tadi adalah 0.76. So, dan SHE, the value adalah 0 volt. So, daripada sini, kita dah boleh cari dah value of standard reduction potential untuk zinc. So, kalau kira the value of standard reduction potential untuk zinc is equal to negative 0.76 volt. So, itulah kita nak determine standard reduction potential by using standard hydrogen electrode. This standard hydrogen electrode bukan the only standard electrode kita gunakan. Dia ada nama lain, ada electrode lain kita panggil sebagai standard calomel electrode. Itu pun boleh juga. Tapi yang paling senang adalah standard hydrogen electrode. Okay, any question? Okay. Kalau tak ada, okay. So ini kalau SHE itu act as a cathode. Okay, now let's say if I want to determine the standard reduction potential for copper. So kalau for copper, so for this case, the copper will become the cathode and the standard hydrogen electrode will become the anode. Sebab kalau waktu kita buat eksperimen tu, kita akan nampak the mass of copper electrode tu akan makin lama makin meningkat. So sebab tu kita tahu dia adalah sebagai cathode. So ingat nak lukis galvanic cell atau voltaic cell, the anode must located on the right left hand side and the cathode must located on the right hand side. So kita lukis lah sebab untuk copper SHE itu will act as the anode. So kalau kita lukis, so sini ada platinum wire. Kita rendahkan sikit. Okay, sini kita punya voltmeter lah. So kalau kita untuk copper is 0.34 volt. Tak silap saya dia punya voltage. Saya check balik. Betul lah. Dia punya voltage adalah 0.34. So sini kita ada hydrogen gas 1 atm. Ya, ini saya ada 1 molar HCl. So sini saya ada copper electrode. So ni copper electrode, yang ini so let's say saya ada copper to sulfate solution 1 molar. So ini saya ada salt bridge. Okay, so elektron itu akan datang daripada standard hydrogen electrode. So kalau kita buat eksperimen, kita tengok copper punya mass increase, so dia adalah cathode. Okay, so sekarang ni the SHE bukan di anode, so at the anode, the redox reaction yang akan berlaku adalah hydrogen gas. Dia akan release 2 electron to produce 2 H plus ion. Okay, so now at the cathode, the 2 electron released by the anode itu will receive by the copper 2 plus ion. Okay, to form copper solid. So cell notation tu nanti awak cuba buat lah cell notation dia. Nanti awak cuba buat macam mana cell notation ni. Okay, so awak tengok potential different dia adalah 0.34. Okay, so kita boleh daripada value potential different tu, kita boleh gunakan untuk determine the value of the standard reduction potential for the copper. Okay, so sebab by using formula of E naught cell, E naught cathode. Cathode kita adalah copper minus E naught anode. So E naught cell is 0.34. Yang ini kita nak cari. Yang ini value 0. So the standard reduction potential for a copper is the positive 0.34 volt. That's how we determine
Okay, so normally for the standard hydrogen electrode, kalau soalan dia akan minta awak lukis the diagram, write down the overall cell equation, write down the cell notation. Okay, and then you need to explain lah macam how the standard hydrogen electrode works. Okay, okay, ini adalah SHE. Okay, ada apa-apa soalan setakat ini? Tak ada, sir. Okay, semua okay? Okay, so yang tadi yang kita measure semua ni, yang kita measure voltage, yang kita belajar tentang SHE semua ni berlaku dekat standard condition. Macam saya kata, standard condition tu kalau concentration dia 1 molar, pressure dia 1 atm, temperature 25. Tapi in the real world, it's quite difficult to maintain standard condition tu. Sebab as the reaction goes by, even though the starting concentration solution for example is 1 molar, tapi as the reaction progress, the concentration will change. Sebab kita kena tengok factor, environmental factor dan concentration dia akan berkurang dan so on lah. Sama juga macam pressure dan juga temperature dia tak akan fix je 25 degree Celsius. So maknanya if you want to measure the anything at the standard condition dan kita nak maintain standard condition is quite difficult. So that's why lah inox cell itu does not represent the actual value of the standard potential sebenarnya. So nak determine actual value of the cell itu kita ada satu kita panggil sebagai E cell. E cell itu adalah cell potential. Okay, E cell itu adalah cell potential. Kalau E not cell itu kita panggil sebagai standard cell potential. So kalau awak nampak yang zero tu, itu maksudnya kita measure dia at the standard condition. Okay, tapi how can we determine the value of E cell from the inox cell? So macam mana? So nak determine dia, kita gunakan satu equation itu yang kita panggil dia sebagai Nernst equation. Okay, yang kita panggil sebagai Nernst equation. Okay, dalam Nernst equation ni, dia show the relationship. Okay, dia akan show the relationship between E cell and concentration. Okay, sebab kita tahu kalau kita buat reaction, concentration, both of the reactant and product will change. So E cell ni dia explain macam mana when the concentration change, macam mana dia akan effect dekat value of the cell potential itu. Okay, kalau awak tengok notes dalam value of atau formula of E cell tu ada dua. Okay, formula of E cell tu ada dua. Satu yang kita guna natural log ataupun ln, satu lagi kita guna log. So normally kita, kalau saya akan guna yang log lah. Okay, awak nak guna yang log pun sama. Awak sepatutnya akan dapat jawapan yang sama lah. Sepatutnya akan dapat jawapan yang sama. Okay, so Nernst equation is given by E cell equals to E not cell minus 0.0592 over N volt, okay, log base 10 Q. Okay, this is the formula for E cell. Kalau awak nak guna yang natural log tu pun boleh juga. At the end awak akan dapat jawapan yang sama jugalah. Okay, N ini dia refer to the number of electrons involved in the redox reaction. Yang N ni akan bergantung kepada kita punya overall equation tu nanti. Okay, where Q ini adalah reaction quotient. Kalau awak ingat balik, last semester we already learn about QC, QP semua tu kan. Itulah benda dia. Sebab apa? Sebab sebenarnya redox reaction ni adalah irreversible. Sebab dia boleh berpatah balik. So kita dah ada reaction quotient dia lah. Okay, dan kalau kita recall balik, dia mesti concentration of the product raised to the power of the stoichiometric coefficient over concentration of the reactant raised to the power of the stoichiometric coefficient. Ni kalau kita recall balik. The concentration ataupun pressure lah. Pressure pun sama tak? Boleh juga. Solid macam biasa, macam dalam equilibrium constant, solid dengan liquid, kita tak akan masukkan. Sebab tu kita mengira Q. Yang kita ambil hanyalah aqueous ataupun gas sahaja. Okay,
Ini adalah Nernst equation. Okay. So macam mana Nernst equation ni boleh explain the relationship between concentration and also the value of inert cell. Okay. So if the concentration of the product is greater than concentration of the reactant, okay, what happened to the value of Q? Apa jadi dekat value of reaction quotient? Kalau concentration produk ataupun pressure produk lagi tinggi daripada concentration reactant, what happened to the value of Q? Increase, decrease? Okay, ya betul. Dia akan increase. So when Q increase, okay, log Q pun akan increase. So kalau log Q increase, maknanya kita akan multiplykan this expression dengan nombor yang besar. Maknanya inert cell itu kita akan tolakkan dia dengan nombor yang besar. So bermakna E cell itu akan decrease. Okay, boleh ni? Boleh tak faham tak relationship ni? So when the value of Q increase, log Q also increase. So the value of E cell decrease. Sebab apa? Sebab kalau sini value yang log Q besar, kalau ni besar, kita akan multiplykan this expression. So kita akan dapat value yang besar. So inert cell ini awak kena tolakkan dengan satu value yang besar. So dia akan berkurang lah kalau kita increasekan concentration of the product. Okay. So if the product, the concentration is less than the reactant, of course lah value of Q akan decrease. Value of Q decrease, log Q pun akan decrease. So kalau log Q decrease, E cell itu kita akan inert cell itu kita akan tolakkan dengan value yang kecil. So the value of E cell itu akan increase. Okay. Okay, ada lagi satu. If the concentration of the product is equal to the reactant. Okay, Q itu akan equals to 1 kan? So log Q itu kalau log 1, kalau kira kau akan dapat equal to 0. So for this case, the E cell is equal to the inert cell. So kalau untuk case yang ini kita panggil dia at equilibrium tau. Kita panggil dia sebagai at equilibrium. Okay, so the inert cell is equal to 0.0592 over N. Dia kita akan dapat log K. So kita hanya boleh cari equilibrium constant kalau dia dekat equilibrium. Sebab equilibrium juga macam ni lah dia punya ni. Okay, so ini equation yang kita boleh dirakan kalau dia dekat equilibrium. Okay ni. So, Okay. So let's try this example. Ya. Bukan ni. Okay. Okay. Predict whether the following reaction will proceed spontaneously as written at 298 Kelvin. Okay. Untuk case ini, boleh tak awak gunakan value of inert cell itu untuk determine whether dia spontaneous ataupun non-spontaneous? Boleh tak? Nak guna inert cell ke nak guna E cell? Okay, kenapa tak boleh Kugen? Temperature 298 Kelvin 298 Kelvin is equal to 25 degree Celsius. So betul, boleh. Tapi kenapa tak? Betul lah tak boleh, tapi kenapa? Bukan sebab temperature. Okay, selain temperature, kalau standard condition kita measure
concentration must equal to 1 molar kan. Pressure must equal to 1 atm. So kalau awak tengok sini, concentration dia bukan 1 molar. So kita dah tak boleh gunakan standard lah. Dia tak boleh gunakan dia sebagai standard. Sebab tu kita kena guna value E cell, bukan value of E naught cell. Okay, and then for this reaction, which one yang akan undergo oxidation? Siapa yang akan undergo oxidation? Cobalt or iron? Okay, cobalt betul, CO. But awak tengok dia punya ni. So kita boleh tulis dia punya half reaction. So cobalt solid, dia akan produce CO2 plus kan? Okay. So that means it release 2 electron. So at the cathode, Fe2 plus gain 2 electron to produce Fe solid. Okay. So kalau awak tengok SRT table untuk cobalt, the value of standard reduction potential dia untuk cobalt awak akan dapat negative 0.28 volt. Untuk yang ini, E0 untuk ni, Fe2 plus Fe adalah negative 0.44 volt. Okay, so kita nak guna E cell kan, tapi nak cari E cell, kita kena ada E0 cell dulu. Okay, kita kena ada E0 cell. E0 cell ikut E0 cathode minus E0 anode. So anode kita adalah CO2 plus CO. So kalau awak kira ni negative 0.44 minus negative 0.28 volt. So berapa dapat E0 cell awak? Berapa E0 cell? Negative 0.1. Okay, betul. Negative 0.1 masih volt. Tapi bab ni bukan dekat standard kan. So, kita tak boleh gunakan E0 cell ni. So kita cari value of E cell. Okay. So kita tahu E cell equal to E0 cell minus 0.0592 over N log Q. So E0 cell tadi kita dah kira negative 0.16, 0.0592. Okay, N ni adalah number of electron involved kan. So kalau awak tengok, dah balance kan semua ni, awak tengok the number of electron involved in the redox reaction is 2. So N awak mesti sama dengan 2. Bukan 4 tau. Sebab apa? Sebab elektron yang di-release dekat anode ini akan gain by the Fe2+. Lepas tu kita bukan kira total lah, kita kira yang dah balance. So 2 elektron. Okay, log Q. So Q tadi reaction quotient adalah product over reactant. Okay, product kita, so kalau kita tulis overall equation dia, kita akan dapat cobalt plus Fe2 plus produce CO2 plus Fe. Okay, so yang dekat produk, kalau yang dekat produk, dia product over reactant. Okay, produk Fe solid tak perlu, sebab dia solid. Cobalt solid dekat reactant pun tak perlu. So yang akan involve hanyalah cobalt 2 plus dengan Fe 2 plus. So product over reactant lah, dan awak tengok ini stoichiometric coefficient dia semua both equals to 1. So log Q itu bersamaan dengan concentration of CO2 plus over concentration of Fe2 plus. So kalau kita masukkan dalam ni, so awak akan dapat log cobalt itu adalah 0.15, Fe2 plus 0.68. Okay, berapa value of E0 cell yang awak dapat? Awak dapat tak negative 0.14 volt? Dapat so kalau negatif maknanya dia akan berlaku secara non-spontaneous. Okay, okay, let's try last example. Kita last example. Okay, so
Okay, last example. Okay, this one. Okay, based on the example ni yang ada dalam awak punya notes tau. So, ni sama je dalam notes tu. Okay, based on the cell notation, okay, write the half cell equation for the anode and the cathode. Okay, for this case, siapa anode, siapa cathode? Siapa anode, siapa cathode? H2 anode, yes correct. H2 anode sebab dia belah kiri kan. Sama juga. Dalam cell notation, the anode must located on the left hand side and the cathode must located on the right hand side. Dia sama je. Okay. So sekarang ni dia minta half cell equation kan. Okay, half cell equation for the anode, the hydrogen gas, dia akan undergo oxidation, dia akan produce 2H plus, okay, plus 2 electron. Okay, and at the cathode, okay, Ag plus equals plus electron to produce Ag solid. Okay, write the overall cell equation. Okay, overall cell equation sebelum kita combine, kita kena make sure that both number of electron on both equation mesti sama. So kalau awak tengok dekat anode dia akan release 2 electron. Tapi dekat cathode dia gain 1 electron saja. So half cell equation dekat cathode ni kita kena multiply. So this one we need to multiply by 2. Okay, we need to multiply by 2 untuk make sure kan number of electron dia sama. So kalau kita multiplykan by 2, kita dapat hydrogen gas plus 2Ag plus produce 2H plus plus 2Ag solid. Okay, so ini done. Okay, given that the cell potential is positive 0.852 volt, okay, calculate the standard reduction potential of the silver. Okay, so calculate the standard reduction potential of silver. So sekarang ini kalau kita tengok ni, cell potential tu ada dia refer kepada E-cell. Cell potential dia refer kepada E-cell. So kalau kita buat, kita tahu E-cell equal to E naught cell minus 0.0592 over N log Q. Okay, sekarang ni kita nak cari standard reduction potential untuk silver kan. So, silver itu adalah kita punya cathode. So, E naught cell itu kita boleh ni, dia jadi Ag plus Ag. Anode kita adalah hydrogen. Okay, berapa bilangan elektron yang involved dalam redox reaction ni? Ya betul, 2. Okay, 2 log Q. Okay, Q ingat Q adalah product over reactant. Okay, produk kita yang kita kira ni sahaja. Yang kita kena kira. So, concentration of H plus square. Sebab apa square? Sebab ada stoichiometric coefficient 2 over. Okay, untuk case yang Nernst equation ini, pressure ke concentration tu awak ambil je value dia. Awak ambil je value dia. Awak tak perlu tukar pressure tu pada concentration pun tak apa. Sebab kalau ikut main reference book which is silver lah, kita tak perlu tukar. Okay, so pressure H2 buat gas kan, multiply by the concentration of Ag plus square. Okay, so E-cell dia bagi, E-cell value of E-cell dia bagi adalah 0.852. So is equal to E naught Ag plus Ag minus 0 lah sebab hydrogen kan, hydrogen 0. So 0.0592 over 2 log, okay, concentration H plus. Okay, concentration H plus dia bagi 0.02.
square. Pressure 180 m. Yang ini 0.115 square. So kalau awak kira berapa awak dapat value of reduction potential untuk silver? Awak dapat berapa? Ada yang dah dapat dah? Value standard reduction potential untuk silver. 0.8, yes betul. Positif 0.8. Zero lah buat semua ni kan. Volt. Okay. Boleh? Boleh tak ni? Ada apa-apa Boleh. soalan? Boleh Okay. So, okay. Untuk Nernst equation, sampai situ okay. In our next lesson, okay, dalam tutorial nanti,